At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Lain pagkabigatyo, madam. Asino ti masapon yaw? Sus nagaryod laki di dahi bakit? Naimbag may takinablawan nak, Mrs. Ha? Manmanuti kasta. So ati ko nak, umay kan gasat. Sika ka din ni Mrs. Lasilas. Balasa kang pilang. Asino ang Mrs. Lasilas ti sapsapunan yaw? Amang ano nagbindot kayo di nagtugtugan na ruangan? Ay, jak lakit di mabalin tagbidawt. Dito, iti impatul daw tinagdamagak abalay ni General Lasilas. Kunak no sikat ti asawa na. Kahit asino ka nga raw. Ay, siyak ni Pepita. Katulong ka dito Talaga na yawawan kayo, madam. Nasurok pa ila makalawas ko katulong dito. Jak am-amo na tayo magbagayo, General Lasilas. Ay, nakababain abak-bakitan. Sinalawasaw na lang nga roday jay bakit nagdamagak. Ay, General Lasilas. General Lasilas. Yan mapaspasama kiti dahi bakit. General Lasilas. Ulit-ulitan naman ito nga balbalikas ti General Lasilas. Sino nga tayo ni General Lasilas? Isumot laga sa antanga agkinawatan. General Kalasikas gayam. General Kalasikas? General a soldado no pulis, madam? Amangan no ti amo kalakay ti sapsapulan niya. General do no tinakan na. Aldo ti birngas na kankwana. General daw? Amangan no isaw. Jak amo no General a pulis wino soldado. Mabalin ka day apastra ka naktakasaritak ti amom alakay. Amo nakatingaw may kayaw? Jak lang amaw no malagip na ngam. May panggip iti kwarta ti pagsaritaan may. Ay, dumanon kayo nga rod atan Maktaan kayon saan? Pasensya kayo. Saan tayo mo na nagkinawatan na dakos? Jak malakip no ada nagtulagan ta apasyaren nak dito'y balay may. Anyay tayon tinagan mo. Pasensya ka na. Ato nga minti pampanunutag. Charitaw mangrubang ti ustuanagan ka. Saan kami sigaw da nagkinawatan iti katulong yaw? General Lasilas kung kunak mga minayon. Lasilas? Ibagamot no anya tirantam. Tagawid kan Mrs. Algaruba. Pipita! Darasam ti merienda ni Mrs. Alawaaw. Katnay, agawidan. Mrs. Mangrubang, General Kalasikas, gayam. May panggipiti kwarta, ti pagsaritaan ta. Negosyo wino pagbaknangan kunak manlangan. Pagbaknangan gayam. Sige. Darasam nga rudan nga ibaga. Manuti maganan siyak iti sa nga ribo a kwartak. Ilawlawag ko na imbag kada kayo, General. Kano kayo kadi nagritiraw iti serbisyaw? General kayo iti pulisya? Soldado kayo nga taaya? Naminado kayo nga napaltugan? General la ang tinakan ko. Hanggang saan nag-apulis wano soldado. General la ang timpanagan day di papa. Kasla nagbaligi ti arapaap na nagsoldado ka no. Damo na pala nga minti nakangag iti kanalbong iti destino na ijay Mindanao. Nagbutungan. Katay jay. Nagikat a soldado. Nagnegosyo laangan. Ay, kasjay gayam. Awan. Agpapaos gayam ti amaday ti Alasilas alakay. Stay. Manager gayam iti recruitment agency iti Manila. Amangan no, kaya't yaw ti makiisugpon iti bangun asanga na diti probinsya. Anya,
recruitment agency. Kunaw. Ay, traffic mo na talagan. Nagip ko lahat nga ron ti awag ni General Kalasikas nga amam. Ay, pasensya ka lang man ka ni Daddy. Nagpintas tinagan mo nga Aristotle. Pero nga sa nakakit din iti pag-ong. Sa anak mata na buntog amag na. Ang naginad ka no ti panagduras ti biyag ko. Tamay sa akla nga mekaniko. Apay nga na di mo ituloy ti kurso mga chemical engineering. Mechanical engineering. Sana chemical. Katno ko na ni Dadim, gapota mekaniko aklaan. Mechanical wenno sana nakapapati ti babaknang ko. Talaga ni Daddy. Oray nagsaya at tasao. Barusingin na wino. Paparibaran na. Ay na, kababain kin ni Mrs. Mangrubang Pipita. Imbabain nak. Sir! Negosyante gayam. Makita mo't iti langana. Kasla Christmas tree an arkusan iti na duma-duma nga alahas. Sumil silang pa iti rupa, kantibado na. Ay nukas day pagkwartaan Pipita, pastrikem adagos. Saan kami na nagkinawatan kani Madam Charito, sir? General Lasilas kung kunanamot ngamin kisapsapurin na. Anya ti kunang Pipita, Lasilas. Wait! General Kalasikas mo't gayam. Yaka mo, General gayam tinagan niyo. Ay ada ka di problema iti dayta, Pipita. Ay na, umay ka, gasa. Sigurado pagbaknangan daytoy. Kasla makikita koon. Agbalinak to a general manager. Ada kagaya man nubisa. Sika ati kapipintasan abalasan ko. Kasla prinsesa ka iti kinapintas mo. Talaga asak ti kapipintasan abalasan nyo. Tabugbugtong akmat nga anak nyo, Daddy. Naragsak kayo man anasang pata. Ada ka din napinta sa dama? Talaga nga adda. Bak nang dantumanen, nublisa. Di ka sano. Ada ka di baron nga investor iti kumpmen niya tayo? Saan mat nga may di opisina ti imbagayo kanyak itay bigat asa nga iliyo a negosyante? Mabalin ka di asandak nga awagan iti pudmaanagan ko, Daddy. Apay, ibain mo. Ay katno, nagmayat to upay. Di kakayat nga awagan itinubi, tamaruam, dagiti agar-aram ken ka, kat panunutan dakit di anobya ka. Pagbalbalin ninyo maninday tanga isyo. Pukawam nga mitikanas kong agistorya. Kat, anyagayam tinaglugan na anagawid. Kuha, Daddy. Nagtaksi Unak no inlugan na kamananday jay ngir-ngir ang mekaniko. Amo, di kayat ko ang maasawa. Saan alyabi tubo? Kan, tadu mapay arimienta ti mekaniko. Ay, day paltog ko ma. Anya day jay napintas adamag, Daddy. Nasa nga ilik itay aldaw ni Mrs. Mangruban. Manager iti recruitment agency iti Manila. Kaya't nang agsugpon kami iti bangunan na asa nga tinegosyo na dito'y probinsya. Anya? Takdira ko ang tinagan ko a general. Uray sa anak a soldado ko nagpulis. General manager ak tumatan. Nadlaw kaw, akinagura day jay nga aldaw, di pan nakaikaglisti dilak. Anang ibalikas iti Lasilas, ken Kalasikas gayam, ti apelyedo na. Nan, ano nga tatakas jay ti takyag na? Uray dagiti gurong na. Adan samot na dagsan asakit na. Uray iti tengag, kan iti akin kanawan arupa na. Nauram nga ta idi ubeng. Nay, halikutod kat nga tanta. Nay, kat awan mo ni bunaw. Noan niya ti nakalipatan na iti remyentana.
Driver samot adi na amaw ti agtarimaan itlugan. Madam, excuse me ha. Adan samat problema itilugan yo. Nay, sino ka? Siyak ni Aristotle, madam. May saka mekaniko. No di yung mapaandar tilugan nyo, matulungan kayo. Ay, awan ka sa pulakin ka. Adala na panan ti karpintero kan adaw urayag. Ha? Ne. Api ado ito pati pagkitaan nyo, madam. Amuyo ka din nga iti dahito apas city kalsada. Kat ado dagiti lumablabas ama nagdakdakis. Agkidnap wano agkarnap da. Anya? Kat kalpasan na matakawan da kayo, patayan da kayon. Langayo pa yung matinabak nang. Ay. Dakesan no, narwam kayo nga agitugot iti ado akwarta. Ay. Nagpayat lakit nga minan day jay abunong abimulod iti raminta. Ne, apeng amin. Sana bale makarnap tilugan nyo. Tane, daan sameten. Angam tibiyagyo, kailala. Nakaluto ako, madam. Mangan tayo ka day? Madamdaman ton manang pipita. Adala kayat ko adamagan. May panggap iti day sa nga ili ni daddy. Ay, ni Mrs. Mangrubang. Manager ka no, recruitment agency tayo. Anya ti panagko ng manang pipita. Iladawan mo man tilangana? Nakaradyon, abakan. Napuskol ti make-up na kan lipstick na. Narangrang ti bado na. Pangutungan na di matunay na tayag. Langana ti bak na. Jakpay ngamin unay nakasarita ni daddy. At alangarudan negosyo mi. Makisugpon pa eh. Isumat ti manager ti negosyo mi. Ni ngamin daddy. Alis to basta pangwartaan. Kaslay di kalman lang. Nasurok gaya mo na makalawas mo dita, pipita. Milili pa yun, tibugyasan king ka. Ang dagang dito ayan kao. Ay, kasta talaga ti panawon na. Oray dito ikot, napudot mo na doma. Sana pa yung araw na nagturo. Okay, kumusta na kiti amaw? Asayada. Sana nauyaw ni Mr. Kalasikas. Nasingpat ni Novi abanasang na. Na kayo kay Nicolas, kumusta ka man? Ay, kat naragsak kami lata. Kaslasan may amarik na ti banog min, og trabaho kami di karding. Katingay po daw, kumusta ka man? Wala, nabayagan na din nagparik na. Baknang nga na. Iso ang nakalipatan. Sige nga rodan, kat na ang mga no, masingak ti panaturog mo. Kinumusta ka laang. Awagang kantumanan, into na da napinta sa may padamag cooking ka. Sige, bye. Sumbatak ko man ti cellphone ko. Ang nagsardeng weten anagring. Amang ano ni Mrs. Mangrubang dayjay. Ket ipalagip na ti pagsugpunan mi ang negosyo. Talaga ka di? Nga desidido kayo ti dayta panggap yo, daddy? Kasanon ti negosyo yo? Ada kamot amang imaton no kas pangarigan. Kan may saan mi pa'y anapagsaritaan kini Mrs. Mangrubang dayta abanag. No siyak ti pagdamagan nyo, daddy. Narigat ni makisugsug po ni ti negosyo. Saan kumot adamdamagan ti kapanunuta ma? Pabaindak man lang, daddy. Akat, mabainan ka kaday. Sa saludsunan niya pa ilaan. Saan mat kiti? Naruwama ko ni ti ugali nyo, daddy. Matlagayam. Ketnuad niya ti kayat ko. Matungpal. Kas kumay ti arapaap ko. General akas kanya ti maasawam. Nagan nyo matla ti general? Saan kanagan kayo? Di ba'y katukayo ti inawag yo? Na, General a soldado. Wano pulis ti kayat ko asawan. Di ba'y nakalaklakayan ti mga asawa kanya? Ang mga nusaan na kayo ang maikan iti apo ko. Uray general manageran. Adalakit di general na. Dahil takit ti panagmaneho yun ti asikaswan nyo, daddy. Ang mga nudiyo mapuutan ti kila at alumasan. Pagamon ta, at data yun iti ospital amang buy-buya iti bangkay tayo. Pasensya kayo lang kumanusan kayo na sumbatan na dako, sir. At daan kami ni Tirori tayo. Time pagman nga rota, nanggag mo ti panagring ti cellphone mo, pipita. Apaglukat ko iti rinaw, itay nanggag ko, sir.
Aldawan, awan pa ni Mrs. Mangrubang. Ang mga no, imay dita. Awan man, sir. Apay nga ta. Nagbabawin sa amatang. Nung muna ta natagtaga-inap ko itirabe anak kapuspos ko ti ulap. Ti amok no agtudo. Ang saan man. Ang gagatalan na kiti dakulap ko, Pipita. Sige nga, Rodan. At dapay kit din ni Mrs. Mangrubang. Ay, wansan? Jak naawatan na natin baka ni sir. Anya nagijay nga yung bagbagan? Kunak no nasigak ti panaturog mo, Novi. Agpara tagayam adi pa nakaturog. Agdan sa nalipatam nga ibaga kanya, Karistote. Damagaklaan no naamuan ni General. Hindi sir. Birbir nga sakmaten. Naamuan na kadino nagkalugan ti iti kotse pinatarimanda kanya. Impambar ko nagtaksiyak. Amumot ni dati. Saan nakaakayat ang para kanya? Mekaniko agmat lang amin. Sige nga Rodan, Novi. Mabitlaan, adadamagag. Parang sa DJ kotse. Kukwang samat. Baro pala ang jakko kwa. Sige, bye. Malagip ko lakot nga ron ni Mrs. Mangrubang. Nadlaw ko ang nasuron iti panang sutil ko kenkwan. Tipintas samot na ti kotse na ti baro. Kung nagtupay nga interesado day jay alasilas. Asino ko mga menti saan ang mga yat iti kwarta? Jak nagbitot nga iso ti kinasaritak. Kalpasan day ti apa nagkita may. Amangan no isunto ti mga awis kanyak ijebalay da. Amangan no makiddaw ko pa iti kayat ko akanan. Ada lakit di gapuna. No apay nga aglas-lasilas dahiti takyag ken gurong na. Agraman tenged ken rupa na. Anya ti serbi nga adu ti kwarta na. No ginadilmay. Pasensya ka niti panagururay mo kanya, Mrs. Mangrubang. Ay, amumbat ti kinatrapik iti kalsada. Awan problema iti dayta. Ngam dimot ada kabarbaro abay pasraw. Ada, saan pa'y analpas? Kanjak madalanan day jay. Dagita yung motorista nga da violation na timagmag na ijay. Tapno maliklikan da dagiti agrikisa apan nakabigiti lintag. Hanggang nakaadayutan sa una yan na. Kunak, no di mo nadlaw. Sanga kilometro day kay imbagan. Kinapudno na. Plano pa ila day tao. Ngam adan nakitak pangupisinaan. May saadaanan abalay. Tapno saan ta makaadayo unay. Ibagamon no inyo ti plano. Ay no kwarta. Awan ti problema. Nataktakan kan samat ang naguray kanyak, Novi. Adapay ngamin inkamakam ko alugan. Amangan no, napagsisinukat mo, nagitibulitas kas kadaros kas. Makigtot kan tulaangan inton agong unget tibos mo nga umawag nga adda iti ospital da kinkukat iti naramaan mo alugan. Kunam nga rod, adda mekaniko ana disgrasya, ta inusar na tinatarimaan na alugan. Kasla saan mo matalangan ti mekaniko? Nakadaldalos ka. Kasta talaga no, pulimi, ti gwapo. Mapantan no, mapantanton. Di ta kumamanin makapagkuyog no saan anak isinarak ni daddy kini Mrs. Mangrupa. Mangrubang ko nang? Ala, kasla am mo na. Manager ka no iti recruitment agency. Saan natay tati pagsaritaan ta? Sige, papantagaro din. Anya ti kunam? Nobyam ni noblesa? Si ka-mekaniko? Adda kayo magkayaman, daddy. Nagpiit kayo na nagsarita ka ni Mrs. Mangrubang? Amam kanya ketyak kayat ti mabaybayag noblesa. Hangam nalalibtak pa'y daytoy a mekaniko. Nalaklakapay ng panangikapet na iti roskas ti panang nobiyana kan ka.
General, sir, nagbidot kayo. Novi kunak, saan Anubia? Novi ngamin, tinagan ti kapintasan abalasan ko. Noblesa, saan Anobe? Akat si kamot ngamin, Novi. Imbagak lang nga rudan, adi mo iruam ti bagim nga awagan da ka iti Novi. Aglalo iti da ito'y kaslang ngir-ngir ang mekanika. Tama nga no panunutan na Anubia na ka. Nakatungin bagayon, Daddy. Umugan kakit din iti kotsek, Nobe. Ay, noblesa. Noan niya ngamin, ti kaadda da ito'y alalaki. Ang mga nota kaya tiyo patarimaan, sir. Panawan kayon, katnay. Ang mga nubo maarati, makina tilugan ko. Oops, sakto nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani super pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Pudot sa ti ulo ni sir. Nakitutak pa iti panambok ko na kanya ka. Ang mga nota di na napakapagustuhan. Pasensya ka lang kuman kini Daddy manang pipiti. Diya ka muna niya ti kapungtot na. Apang iso ti sangbot mo. Nakaluto akaon ng simrek pa imat ni sir iti kwarto na. Napanlangatan nagpalas ha. Uray siyak mana. Sumurag at pailay ti kwarto. Umuna kalatan ang mga numabisin ka. Anya ka na. Umuna ang mga numabisin na. Mabalin mo't nga taaya akatulong ti mo na amangan. Saan? Kan may isang? Saan nakpay mo't na mabisin? Addan tumanan ti pungtot ni Sir Aldo. Numamon na talaga Anubia kun ni Novi. Nubia? Novi? Sus! Agkakaawang da. Nagmayaten. Ay, awagak man ni Mrs. Mangrubang. Mayat sa ti pagsugpunan da negosyo. Ang recruitment agency da dyan. Ay, kusineran sa akin din ni Mrs. Mangrubang. Adaytan. Nagre-ring. Hello? Ay, madam, na magamalam nyo. Ni Aristotle da ito eh. Adaw, ti am-amok ngagnagan iti Aristotle. Ay, nalipatan takgaya man. Siyak da di ng tarimaan itilugan nyo. Adda ka din ni Bunong. Ni Bunong gayam ti kasaritam. Di iso ko matinawagan. Ay, mabidlaan, madam. Kastoy na agaplaya ko maiti trabaho. Sino awan, madam? Awan gayam? Awan bakante ti kaya tiyo asawan? Sige nga ro din, inton maminsan. Nukunak nga awan bakante. Awan? Makaawat ka kadeti sao? Awan, madam. Dagulitak lang amin kahit. No bilang agikat ti driver yo, siyakla ko man ti isukat yo. Nalaing nga ka mekaniko. Sige nga ro din, ma'am. Bye. Ay, ipasarunok ko mapay nga uray bulok amin di katahangan na alugan. Saan pa'y anagmaumaw ti pungtot ko, iti dayday nga Aristotle. Nagmayat titulagan mi kin ni Mrs. Mangrubang. Ay, kwarta la ti agtartaray iti utak ko. Sa pinagburak na kitdain ti darak. Nagado a kwartak, baknangag. Sa mekaniko la ti mga asawa iti anak ka. Umuna aklatan na sumrak iti opisinak. Amang ano masapakit di adumtang ni Mrs. Mangrubang. Talaga ka di? Adesidido kayo ang makisugpon kini Mrs. Mangrubang? Ay kat no pagkwartaan jay. Asino kumatisan ang mga yat iti kwarta? Ang talaang may sapa kasi daawak, Daddy. Amay ang masapol ni Mrs. Mangrubang iti kasugpon na iti recruitment agency. Saan na ang masapol ti dakkal apuunan? Taaga po iti pagbayad dagiti agaplay nga agabrod ti pangpataray na iti negosyo na. Ay, kunak man no masirib ka. Hangam, apaya kaslasan kang agpampanhudot. At dagiti recruitment agency, apply now, pay later. Agpay suday ta, Daddy. Addan sa tulagan dagiti amo ijay abroad ken ti akin kukay iti recruitment agency. Saan ka man amakibyan?
Pipita! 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 Umasidag ka! Taday bagakkan ka! Ang yaday kay sir? No, kas pangarigan na umay ni Mrs. Mangrubang dito'y balay. Ibagam, nga adda ki di opisina, ha? Amumat nga ta ni Mrs. Mangrubang at da kayo di opisina dati. Ni Pipita, ti kasarsaritak, san asika? Sige sir. Kan, amang ano umay payday di ang mekaniko. Iso nga, agpaladaw ka, noblesa. Tada tulag ta. Yawag mo kanyak no kwa. Talaga ni dati. Si kamanan ti simbungbat. Anya ka de, Pipita. Nunay tati ko na yo. Kanbilin nyo sir. Tong palat. Anak na nagsubli ni Mr. Kalasikas. Ni Aros total magkain day ta. Sampay mo ta na ba pimano ni Madam Noblesa? May magabigat mo, manang Pipita. Kasla mas daaw kayo ang nakakita kanya ka. Nagwapo ka di unay itabigat? Pero may taroy at tikinagwapo yaw. Ay sus. Dandanisan kayo pa yun na nailasay. Kung naknoda na yung awan na soldado, taglalo ka takas tatapukis yaw. Ni, ita ka di kailangan nakita yung tikas ti apokis ko. Nagpudot ngamin, manang. Hasta kayam. Well, ni manang nobing ay. No, ni Madam Noblesa tikat yung sawan, kapampanaw na lang. Ha? Kastagayam. Adda ngamin inaramid ko itay. Ninobi lang nga din tijak na kamakam. Di mo ibagbagak kin General Lasilas. Anobi ti awag ko kin ni Noblesa. Tay, baganan to manan nga agbibisinak amang nobya iti kapipintasan na balasang na. Kasta? Uy, Ay, kapipintasan na talaga. Taway may samot ni Madam Noblesa, balasang na. Ngam talaga na pintas. Ngam apay nga mo ya, General Lasilas ti Birngas ni Sar. adda ngamin nakangagak idi. Akasla berbir nga sak matin. Ang saan na itong ipulpulong ha? Awan ti problema ti dayta, Sar. Uray siya katawagan nakmatan iti sir kat mekaniko aklaan. Malagip ko gayam ni Mrs. Mangrubang. Saan ka din naimay dito eh? Ay? Mangrubang? Saan tayo man, Sar? Amangan nung kita na yung opisina. Sige. Sige nga Roden. Amangan no, masinga ka launa yan. Sige manan. Sige. Ikot, nalipahatak mo ito na yung giant isa sa room na. Kasla sa ano na mekaniko, titaktakter ni Aristotan. Ay, malagip ko lagat na rin istiling. Kumusta nga tanday yan? Kunak no sa dino ti papananta, Mrs. Mangrubang. Patog mati kadaanan abala ito'y nagsardengan tayo. Anya ti nagan na itayan ti driver mo? Bunaw, kunak no sana sumrek itay. Ada kumakat mangimaniho kanyak. Malablabasak no ka, dahito'y kadaanan abalay. Nga kurso na daak nga raw. Ada ito ti agbalin nga opisina ti negosyo ta a recruitment agency. Apay aditawi. Away ka diti makita masabalay. Ay, tapno na isang sangayan. Kitaan di taon Planok nga upaan day ta si bubukol abalay. Mabalin ko ti agyan di tano ko. May kano ni Mrs. Mangrubang. Kat nagkuyog da kini Daddy Arimar. Napananda nga ta. Talaga ang desidido ni Daddy ang makisugpon kini Mrs. Mangrubang. Saan ko masok piyat ti kayat na. Pitay pa yung nagre-ring ti cellphone ni Pipita. Di na matlasong batan. Adang aram ni Dan na. Hello, Madam! Jack na dano ni Daddy dito'y opisina, Pipita. May kano ni Mrs. Mangrubang kat nagkuyog da Arimar. Sanda ka dito'y may dita? Saan man? Ni Aristotle, di man. Dinamag na kayo kinisar. Dinamag na pa ni Mrs. Mangrubang, Kasta ka di. Sige nga raw din man ang Pipita. Apay nga ta nadamag na ni Mrs. Mangrubang.
Sa anak lakit di ang nagbidot. Tilugan ni Sir Lasilas kalasikas dayjay. Kat day tamat may isa. Kotse ni Mrs. Mangrubang. Kung nagtupay kat. Ni Bonong dayta. Kanya nga tati aramidan na dito eh. Hey, asit kak man ni Bonong. Ilibrek la iti kapekan sigarilyo. Mayateng. Amo kajak madano ni dadim dito opisina yo. Iso naturadak ng imay, Nobi. Talaga napintas ti Nobia ka. May kakaditap no buladasan nak Aristotel. Inawagak ni manang pipita itay. Naggapak ka no ijay. Nairan na lang ngayon alimmabasak. At nangamin tinarimaan ko tilugan na iti kaaruba yo. Naimbagayam ta pinalubusan na katiakin ko kwa iti telyer apag tatrabahwam. Home service kita nga aldaw. Ang minton malampay matlaeng, ay tarimaan na kitilugan. Mabalin tapay ti rumwarag. Sana mabalin na rumwarag. Awan mabati dito yung opisina. Amangan no dumteng ni daddy. Amangan no mabayag dapay kini Mrs. Mangrubang. Agkape ako maitay, ket nalabsak tilugan da iti batog ti kadaanan na lugan. Ket ni Bono nga nati kinasasaritak. Sino tayo ti Abono? Driver ni Mrs. Mangrubang. Kasla da dyan na balay ti upaan da pang opisinaan da. Awan na sa bali, nakita da. Tapno na idumduma ka no. At dagayang malagip ko. Dinamag mo ka no kiniman ang pipita ni Mrs. Mangrubang. Nalagip ko nga rin tinaistoryam kanyak idi nga agsugpon da iti recruitment agency. Asa nga tinegosyo ni Mrs. Mangrubang dito yung probinsya. Nagadon dagito in-order mo, Mrs. Marigatan talakit di amang ibus. Kabailan ta nga ibusin daytan no kayat ta. No saan ta maibos? Pabalkot mau. Saan ka amadanagan? Tasyak ta gastaus. Jakmat nga ron ipalubos. Asi ka ababa iti aggastos. Di pa ikat nakabapay. Hey, rambakan tati. Panagsugpon ta iti negosyo. Planok nga main asikan to ti mangimaton. Siyak ti makaamoy ti panakaipag na ijay Manila ti papel dagiti agaplayng agabraw. Masaludsod ko lang, Mrs. Sigurado ka kadi aday jay kadaanan abalay ti pagbalinin taan ang pisina. Ang mga agging ginagat marugpo. Apay aya aday ta ti panunutem. Napintas pala day jay abalay. Planok agatangay. Ada napintas a planaw. Sige. Nuday tati ko na. Kadi iso ti matungpal. Anya nga rod. Mangantan wano mangantan ton. Ay sikaman nga may. Unaan na kamot ti buteng mau. Awan buteng no kwarta ti pagsasaritaan. Maaring anak man ti kinaragsak yu, daddy. Napintas lagi ti binanag ti panagkuyog yu kini Mrs. Mangrubang. Ay! Talaga. Kasado ti amin ang Nobi. Nakakita kami iti upaan mi abalay apagbalinan mi ang opisina. Talaga desidido kayon? Sapay ko mata agbaligi day ta ang negosyo yu. Napintas ti Jaya ti recruitment agency. Kaninton bumaybayag kuukwakton ti agency. Kabailag asikapan ni Mrs. Mangrubang. Kaano kayo nga amang rugi? Baliwan minto ti agsarita. Wan gayam, saan met lang imay ni Aristotle dito yung opisina? Anya ko mamatirantaan na dito daddy. Ituloy ko man dito aramida. Sa bagay, wan ngagpais. Anya ko mati ammo dayjay mekaniko. Nagalasan ni Bunaw. Aw-awaga, saan nakasungsungbatan. Magdardarasak pa nga raw. Kabaulak ti agmanihaw. Hay nga agnerbyusak no daduma. Nang runan wada mang overtake, wino mang busina kanyak. Saan maira na nga nadadaal tilukan ka. Ni Aristotle. Anyaman nga tanti ibaga da ito apag-aw. Hello?
Madam, abangan no, saan nyo pa nga mo? Ay sos, linibasan na kayo ni Bonong. Nalabasak iti terminal ti boss. Imposible day ta nga ibagpagam. Tapos mamati kayo, picture. Sos, nagtakil ti bagna. Ay sos, linibas na nasamad ng electric fan kan aircon yo. Salawasaw ka! Makarga kat nga ron ti bag ti aircon. Di pa ikat maribrib kas. Dikit din sumumpat ni Bonong. Maladaw ako ni ti papan. Ay, madam, kasano nga rodan na ito eh. Linibasan na kayo man ti driver yo. Mrs. Arubos. Anya, Mrs. Arubos nga ibagbagam. Di mo man uyawad ti apilyedok. Sanak nga ipadpada ka ni General Lasilas. Yan? Ay, Mr. Kalasikas, madam. Ay, uyawan nyo matkanti kinasugpan nyo iti negosyo. Sikabat nga minti mangirugrug eh. Madam Charing. Kuna ba? Mapaisam nakpay iti dayta nga ibagam. Kasla arapa-apa kakasla tagapulot apumulpulotipot ti isam yaw, madam. Taim palagip mo pa iti palatipot at tagapulot. Narigat ti biyag mi idi ubing kami. Kat dayta ti sidsidaan mi. Pasaray, ilaok mi iti dadag abunga ti mangga. Ay, madam, saan ka ting agdardaras kayo? No, kasapulan nyo ti driver, si dadaan to inumo ngagserbi. Alaga Rodan, umaykan! Alis tuam, iti unag ti 5 minuto at dakan ditoy. Understood? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. At tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Naparatakmat gayam amuladasan ni Mrs. Mangrubang. Uray inuyaw ko ti apelyedo na. Imisem. Ay, iti unag kano ti 5 minutos. Masapol ang makadarong na kung idibalayda. Lukas ta, tumayaba ko! Hindi yung pakaid na daddy. Tumakder sa agtugaw kayo iti sango ti lamisaan nyo. Nukwan, tumakder kayo manen ngagpag na iti sango. Sa kumita kayo iti tawa amang talyap iti riluyo. Di lang arodan umawag ni Mrs. Mangrubang. Hindi kalman na nagkita kayo, mailiw kayo manen. Mayat pa'y latirik nayo ang mga sawa aya. Nay, amumat gayam timang sutel. Kaya't kayo la pa isiman dati. Langayo nga min ti aburido una eh. Nay, nauray kong mutlaangan nga umawag ni Mrs. Mangrubang. Adan sakit di ilim-limang mo akinaalibtak pag-ohong 5 minutos ko na. Awan pa'y 3 minuto adakan. Ay, arig na adda payak di ko check, madam. Ay, sos narigatan agbaliw ti panunot yaw. Makababawi ak nga rod. Ada pa'y nga rod maramida. Oo, apay nagbabawi kayo. Katawan lang nga rod ang driver yaw. Este, papanan tayo ka di? Ijay munisipyo, tinagtulagan mi apagkitaan kanila silas. Aldo, kunak man na agad. Rugyan min, nga ipagnadagiti papeles para itinegosyo mi. When gayam, saan kanto ngagpakpakita kanila silas? Ay, no day tati ko na yung madam. Di nalam mo nga adda akla iti sango ti balayda. Kunak no saan ka mauray itayan, Mrs. Mangrubang. Ibabawik pa'y kumaamin na transaksyon ko di opisina para lang ken ka. Nagmayatin. May mayat sa adang ganti Charing ko na mo. Oh, si Kalata. Mabalin pa'y kit ti Char. San lakit di acharot? Maditi kayat na asawan? Oh, paubingan tamot tirik nata. Oh, ang mabalin a General Kunam latan. Taday tamot tipod no anagan ko. O di General no isuti Kunam Aldo. General ko naklangaron itayan.
Itayak kumapay laeng nga. Ngamtay jay tumat salpag ang driver ko. Untun kuan, maigalis tulak di tintilak. Diyak kaya't amaamuan na ito'y alas silas alinibasan na ti driver ko. Anya ti ko na Maristotel? Sikat ti kabarbaro a driver ni Mrs. Mangroba? Ne, apay ti driver na? Nakitak nga ro dalimugan iti boss. Limabasak namin iti terminal ke linibasan na ni Madam Charing. Charing? Nasamsamit nga ro adenggen wano ibalikas. Wow ha! Oray na taanganan ni Mrs. Mangrobang. Mabalin matlata. Ado ti kwarta na. Kan napintas pa'y lang. Kanya napintas, kat no nabaybayan sa iti kusina. Nagadupay asiding iti takyag kan rupa na. Nauyaw kagaya. Ay, kaya't kalaang apagkatawaan, no di. Inawaga kami ni Mrs. Arubos, ang dagos matla na ator ko. Apay at nagpakada ti driver na. Ni saan na naala ti sweldo na. Ano, agsublin to pa'y. Diyak lang mo. Nakita na kakadi ni Daddy? Saan? Imbaga ni Madam Charing, ajak agparaparangkan ko na. Malagip ko gayam. Apay akas niya ti rupa kang takyag ni Dadim. Sintoma kano iti sakit ni Daddy. Ha? Naimbag agasan matlaang. Kim mamanaw pa'y ati buksit kan bukot na iti. Ang maamuan to matla ni Daddy, a driver na ka ni Mrs. Mangroba ang Aristotel. Kalpasan ang maasikaso ta dagiti papeles ti negosyo ta. Agsubli ako ni Jay Manila, Aldo. Saan kanton nga agsuble? Kamaalam ka din nga imaton ti recruitment agency. Ang mga numabaybayam ti negosyo. Saan ko ang mabaybayan? Tadamot ti anak ko. Day talang. Saan na pa'y akabisado da ito'y ang negosyo? Dala si kaswa kay Manila. Sa anak nga bayag. Kas nakita mo, sika, ti nainaganan, ti lisensya, to'y negosyo ta. Agsugpunta? Oo, saan mo ka diya kayat? Takal ti mabagim iti placement fee dagitiag-apply ngaag-abroad. Awan kamat mo no kwa. Kas pangarigan lukwan ka kunak man lang. Ada pa nagtalag ko ken ka, Aldo. Amo ka di mo aramidin na ita. Tay talakit din ti pangibabay na iti pagpagip. Oo, talaga. General paimot nga rod, ti gusto anagan ko. Oray sa anak ka soldado, o polis. Kasano? Anda pa'y papanak. Matektekan pa'y katngatan ti driver ko ang mangururay kanyak. Saan ko nga inistoryakin ni Novi? No kasano pinamayak tapno mapilitan ni Bonong alibasan na ni Mrs. Mangrobang. Nagkariya kilikan ko na asarong kara ki Balayda. Ita ta driver na kun ni Madam Charing naparpartak ang makaasidilgak kin ni Novi. Angam saan pa'y nga mo ni Mr. Kalasikas na driver na kun ni Mrs. Mangrobang. Naimbag man ta na ira na nga agsugpunda iti negosyo. Da kayo matlat na nagsablin dito yung opisina, Daddy. Apay saan kayo nagkuyog kini Mrs. Mangrobang? Ada kanupay papanan na. Kita am tibiyag ti negosyante noblesa. Kasta ti kinapatag ti kwarta. Kat, kumusta nga ron tinapanan niyo? Ada pa'y sumagmamano nga si Kasun may apapeles sa mangrugin ti negosyo mi. Agsubli ka no ni Charing ijay Manila. Charing? Ako, paspasam itan namat ngamin tinagan na. Uray po puutam ti kunag. Kukwak ton ti recruitment agency. Aga kupakto iti ado a kwarta. Sa inton malpas ti kontrata dagiti maipatulod ko nga agabrod. Sigurado lakit di ti sarabok kadakwada. Ala ni Daddy. Oh. Saan kayo pa'y anang rugrugi? Sarabon ti pampanunutan nyo? Oh. Ay,
Saan anasaya at ti agagum, Daddy? Saan mo matakadwa ni Daddy manang pipita? Saan ka di pa yamang rabi eh? Sumarunan to ka na, madam. Iso bantay latan. Manang pipita. Mabalin nga awagan naklatan itinagan ko. Noblesa, wano nobe. Kumporme. Ngam, noblesa latan. Tama nga nung pagungtan na ka ni Daddy. Ang babae ka matkit di? Di ngamin kayat ni Daddy nga awagan dagiti lalaki. Aglalo dagiti agar-aram kanyak itinobi. Takasla, kaawam ka no itinobi Nobe? Nundwa tayo laan. Namnaman ni noblesa. Nobe? Awan kastos ka na nitidagdo mga ibagbagana. Mabalin ka di nga iti daytoy a Sabado. Mapanak namin ni Jay Manila, Aristotel. Ano di sigod na trabaho? May sa kami kaniko, madam. Di yun san malagi pati narimaan kutikot siyo, idi damo tayo ngagkita. Di mo ni palagip dayta. Agsubli ka iti talyer. Apay, mabayag ko di Manila. Paslasan kayo mo agsubli. Agsubli ak. No, saan pa yan ang rugi? Ti pinagsugpunan mi kan ni Aldo Lasilas. O sige, agmekaniko ak pelang arod, madam. Uray saan nakadriver ni Mrs. Mangrubang makaasideg aklatakin ni Nobe. Ken pampanunutek ngamin. Ang mga no agsubli matlaeng ni Bonong. Anya? Oh, saan mo ka diyan ang nagdayjay nga nagbusina, pipita? Ikaw man lokatan ti gate? Wan, sir? Ang mga no ni Mrs. Mangrubang dayjay. Ang mga no agpakadakitin, ama pa ni Jay Manila. Daddy, isalpon nyo tayo agriring. Nabatik gayam iti kwartok ti cellphone ko. Ang masino nga dati umawawag. Ni Mrs. Mangrubang ti agbusbusin. Mabigla ang manang pipita. Urayan nak. Apayan mo naman nak. Kunakmat nga awagat naklatan itinagan ko. Siya kon timapan manglukat iti gate. Yung amang anutan lang ni sir. Nakita na kayo ka din, ha? Saan kan nga agsaludsod? Siya kon timanglukat iti gate. Ngam dito'y kalaan. Agkuyog tanto asumra. Nang tartarasan napi manaw. Amang ano ni Mrs. Mangrubang agpaiso yung busbusina. Unaw. Ador oray na amang pasyakin ko na. Ay, ni Aristotle ba't lang? Di pa sa kayo may dito'y malaya. Nubi ng samot namin. Anya ko matibibiyang ko. Mrs. Mangrubang, si kamot gayam ti umawawag. Pagungtak ni Pipita inton madamdawa. Nagbayag nga mingagong kunay. Tadimon mauray ang may lukat ti gate. Mr. Kalasikas, Aldo, General. Nagadulakit nga binananagan mo? Ada akon dito'y Manila. Ay, kunak man no si katyag busbusina. Ti amok no umay kagpakada. Saan nagagbayag dito'y Manila? Ang mga no inton maminsan nabigat, ada aktong dita. Sa bagay. Nalakalang mitkit di ti panagsublim. Aglalo no agiroplano ka, Mrs. Mangrubang. Wen, mawisin ka kuma amang kuyog kanyak dito'y Manila. Amok, makumikom ka, itinegosyo. Adamot kit di ti anak ko. Pangibat siya kiti negosyo. Ang amangan no panunutan dagiti makakita. Agnobyo ta. Awadakis na. No agkuyog ta nga agpada, tawan mo ta sawa ta. Saan man natay tati pagsaritaan ta, Aldo. Inton makasubli palinta na rugyan, tinegosyo ta. Kunam nga rod. Narugya kon nga inwaragawag. Inagsugpunan ta recruitment agency.
Uray pa utangak na kiti kayat na ti agabrod no ko. Apay nga may kaarabrabi Aristotel. Amok asaan ani Mrs. Mangrubang ti agbusbusina. Ta nagring ti cellphone ni Daddy. Ni Mrs. Mangrubang lakit di day mawat. Nay magmangarod ta si katinang lukat titirwangan. Talaga asaan ani Mrs. Mangrubang tinagbusina? Taad da iti Manila. Ne, apay nga amom day ta. Pipita! Nay, Nagbayag kalakit din. nakadaw sa ni daddy. Magsublikan di Si ti balay. katulog namin. Saan ani Mrs. Mangrubang tinagbusina? Sige, Kalkalpas miya nagsarita. Jack na roda nagbayag. Agpakada Pipita, ako man kay. kudat. Bakada ka no? Papanan na nga ta. Di na matinbagan. Ta nagdadara sa pimanaw. Madam Nobleza! Kasanuro tayo tuyan! Maduktalan lakit din ni Saro sinurot dak! Oh, noblesa. Ni Pipita ti binaon ko ang mangilukat iti gate. Apay nga daka dito iruar. Asino tayo dyan nagbusina, Pipita? Kuasan! Oh, apay asaan ka makasaw? Ay, Amok asaan ani Mrs. Mangrubang tinagbusina. Takalkalpas miya nagsarita iti cellphone. Addan ijay Manila. Asino tayo jay? Tanagbayag ka iti ruar. Sumrat ka ni ti kwarto man ang Pipita. Orasan ti panaginanam. Kan amangan nung umawag ni manong kamoto kun ka. Oh, asino tayo ta kamoto, Pipita? ni kamuto! Sa timang bambantay iti garden ko di bugyasan, sir! Sige, panawan kayo, pay! Oh, katulong laan. Hangam, adabukod na garden. Nakakitkitaan na, tinaurnong na ti panagabrod na idi, Daddy. Tawid na paingatan nagitidaduma. Gaputa damat mga asikaso, na kontrata iti marapait agency kadag iti makasapul iti katulong. Oh, amo na gayam ti agbyag. Angam, kunam nga ta amayaw awan nak, noblesa. Ay, Pipita! Agsubli ka! Nakasarak lang arudin iti kwarto na, Daddy. Pagsublin niyo pa ilaan. Saan kayo kadi amasyan kan Kuana? Nagriga ti trabaho ti katulong. Bigat to lang. Agalwad kanyak. Ah, si kagayam ti pagdamagak. Di mo pa'y sinungbatan no apay nga adda ka dito'y ruwar. Ni Aristotel da dyan nagbusina, Daddy. Ah, oh, ti awanan bain. Siksikapan lak. Mayat matday ta apipita. Bigat to laang. No sa balin to ti sungbat na kanyak. Ikatak akatulong. Daddy, nagrigat lang arudin ti mangalay ti katulong. Saan kayo makapagsalita kini Aristotle? No saan agapukon ko ana? Nagtatak ko ng kit din dayjay akatulong. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at blog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Naimbag, tanawagan ka matlaan nga Aristotel. Kasta unay apungtot ni Daddy. Napilitan na ka nagbutno, kasi ka tinagbusina, nagsarita ta. Amo na nga roda ng nobyakan? Bagay mo talaga tinagan mo anobi. Di mabalin ko nga awagan iti daddy. Sutil ka talaga. Saan ka mabalin? Kaya't mo saan kan Apolos ang makaasidag kanya? Mekaniko aklanganin, iso asaan nak akayat. Apay namin amap nagka-mekaniko laan. Sa driver na ka ni Mrs. Mangrobang. Apay gaya man nagpakada ka. Jakon na ibaga, tagbot ang gamot ngamin. Kaputan na pa ni Diyang Manila ni Mrs. Mangrobang, agawit aklangan ni Diyang lugar mi. Aniya? Mrs. Mangrobang, Madam Charing Gayam, adda kayo gayam man dita Manila? Kasano ana amuam nga dak dito'y Manila. Kat, jak nagpakadagan ka. Ni Mr. Kalasikas din na kay baga kanyak, madam. Agama mo kayo gayam. Napintas, tibalasang na. Apay, ar-armam kadi ni noblesa. Nagturod ka lakit din. Mekaniko ka laro.
Jagla mamati, mairusok na ka. Dahita ka di tinangawagan nyo kanyak, Mrs. Arubos. Anya nga arubos? Dahito hilablaba akti kunak na agar Arubos, madam. Jak maawagan ni Bunong. Talagang sakit di adi na kaya tiyak sublikan niya. Nay, adaag lang aruden. Anya pa nga iti sa pulin nyo? Mekaniko ak lang aruden. Guwapo akpay. Sana gapo tanatumpong ang tikayat ko at timpla. Kanraman ti kapik pipita. Malipata kung ti basol mo kanya. Sir, kunak no nagsarita kayat kini Madam Novi? Wah, mamin ano aya nga ibagakkan ka. Adi mo ruamon ti mangawag iti balasang ko iti Novi. Apay ngayon palubos mo ang makapagsarita da Novi kan dayjay apag-ong. Kino na ngamin ni Madam, so timang lukat itigay, sir. Nangag mo ka diti nagsaritaan da? Saan, sir? Saan akmat kayo masidag ka nakwada? Jakon kaya ta maulit da ito'y pipita. Mamwak lang agnobyo dan. Pagawidan ka katulong. Talaga na partak kayo Mrs. Mangrubang. Arig na napan kayo lanangan dita Manila. Kasano nga rod, sabtan kayo iti airport? Anya sabtan iti airport nga ibagpagamot, Aristotle. Nakasangpot akon. Anya? Nay, sino nga rod tinangimaneho kada kayo? Sos, apay, nagsubli ka di matlaang ni Bunong? Sana ka nag-eroplano, dahil tati pampanunutem. Asidagla iti highway, iti pagkasiraak. Ada amok at taxi driver anang sukon kanya. Nay, sabsabali mat daytoy abakat. Apa yan nagulimod ka, Aristotle? Sanak nga asawa. Arasaasan nakitin. Ninoblesan sa matabalasang ni Mr. Lasilas, tinobya. No, maamuan na. Amangan no pagselosan nakpay. Maangaw kayo matgayang Madam Charay. Kasanaw, umay kayo nga ron sukunan ta pagkasiraan niya? Awagan kan tulatan no kasapulan ka, Aristotle. Aginanaak pay. Kaya naman ano ni Latan Aldo, ti kadwa. Ay, wala madam. May mayat matkid di, tapno saan kayo amasinga. Sige nga rodan madam, bye. Sabsabali mat atao na hijay madam. Adda mangilimad nga addan nobyo, wala nobyan. Nang runa, no naingat, dagit idadakil na. Ang ni Mrs. Mangrubang. So, nasaysaya at no saan pala amaamon ni Mr. Kalasikas. A driver na ko ni Mrs. Mangrubang. Kasla mapugtuak ti kinasarsarita yo iti cellphone nyo, Daddy. Madlaw ko iti panag-isisam nyo. Naklakit din no mabayag ni Mrs. Mangrubang iti Manila. At damot gaya man, iso ay nawagan na tagkita kami kano. Madlaw ko nga ro, Daddy. Kasla, inadaywan na kayo tinobya yo. Sa dim na ituran ti ilaw na kat nagpakita matlaan. Nobya ko nam. Nobya na kakadin ni Aristotle. Da kayo kini Mrs. Mangrubang ti pagsarsaritaan mi, Daddy. Kat nobyan sa tibagbagam. Saan ko ang nobya ni Charito? Pagan anok, taglukmag. Ti kwarta na lang ti kayat ko. Anya? Kwarta ko nan, Daddy? Kwarta kung kunakmat ngaminan. Ti kayat ko asawan, kipagbingayan mi aganan siya. Saan kayo pa'y nakapangrugi? Daytan ti bagbagayo. Ang tungtungan nakmatan. Tita ka man lang ang noblesa. Nay, kasla tinukawan na kati ulig ang nakakita kanyak Nobi. Nay, kasla awan iiliwam kanyak. Sika talaga. Nagsutil ka. Kaliklikod lang ni Daddy. Saan kayo kaya nagsabat? May salaang ang ilaw ti sana nagpirma. Diyak maawata. Anya ko mati pa kay biyangan tinilaw. Kasano ko makapirma? Ang ilaw kun kunak maten. Lamok kunak kuma, Nobi.
Doon sa agak kuman iti kotsek, itay mapasungadak ni General. General? Nagan na day ta. Bir nga samkit din. Di, dadilat nga raw din. Dadi ka no? Naimbag ta saan nakaan nakita. Saan matitikonak? Apay na panan na? Agkita da ka no kini Mrs. Mangrobang. Apay gayam asaan mo nga mo? Driver na ka ni Mrs. Mangrobang. Huwa na ya. O sige, mapana ka raw din. I love you. Pag isok, may lukat ni Mimi tirida. Naimbag. Ta nakapaglisi ni Mimi. Nagtardaras kit dinapimanaw. Agkatawa akla kuma. Si kamot tinas daw ita. Luha pa yan nagadoti in order ko. Wen. Aldo, amagan no, siyak ti pagbayadam. Sige. Mabalin mo't laktang. No, jakmat nga rin palubos. Pangrambak ta iti panangrugin ti negosyo ta daytoy. Oo, talaga magagaran ka una yan, anya. Siyempre. Nabayagan nga ipangpangas ko kadagiti gagayam ko. Kun imbidak kadagiti empleyado. Ano plano dati agabroad kat iti recruitment agency ta. Ti pag-applyan da. Ngam, kasanot, no aga-apply mo't nga aga-brood amin nga empleyado. Saan mo't nga ta mapasamak da ita, charing? Sige, mangantapay laan. Sa ituloy tanto ti agsarita, intun madamdama. Let's eat. Naibaglakid din ta nakamakam ko pa ilang ni Mr. Kalasikas. Nabuntog gayam ngagmaneho. Saan daan adlaw kan Mrs. Mangrubang na adda akla iti asidagda. Sir Aristotle, takayubot kaya? Aristotle ko namlatan. Sir ko namkat no mekaniko akla. Natak ng ngaro, titak-tak diriyo. Itala nga makaumayak, Pipita. Dispensarem tanaong tan ka idinarabyana ka ng pasyar ni Sir Aldo. Awan na nyaman day jayan. Nagsarita kami kaninobe. Agpadadamat ngawan. Nay, asus, awisin ka ko mga merienda. Angam na iwawagan nakmat ni Mrs. Mangrubang. Agsubliak tulangan, wany? Sige. Imanawan. Ay, lang at ati pagkana. Mrs. Mangrubang ka na. Aywan kayam. Naibagay din ni Nubi at driver ka no dahi apakat akasumpon ni Mr. Kalasi kasi iti requirement agency. Ay, mas dawag man. Masapul pa ila akasumpon na. Ngam ni Aristotle di talaga apakaburbur siya. Di bagay na kuma. Pulis, wano abogado. Nasurok pa ila ang makabulan ang nangrugi ti negosyo ta. Adoon ti kliyente ta. Nakapagtayab da pa yan. Talaga amayat apangwartaan da ito, charing. Napigsa pagganansyaan. Ngumiti aglako iti bagas, wano sardinas, wano noodles tita. Agpada kayo lang iti driver ko. Nalaing agpakatawa. Anya gayam ti problema kadagiti daddom a kliyente ta. Apaya saan daan nakapag-flight pa eh? Nalpasan ti medical da. Saan ka numat ang makaanay, ti pagbayad da placement fee, tinaglakwan da iti naapit nga irik, dagiti dadakkel da. Saan nga min apply now, pay later, anya? Wen, ado nga min tinaloko nga agap-apply. Dagiti da duma, 3 bulan dalaang, agawid da. Kasanong ngay, ang makabayad da pay. Problema nga agpaiso da ita. Mano ka diti aplikante nga awan pagbayad na? 5. Kastoy, tapno makapag-type daman langan. Siya kontimang bayad para kadakwada. Nasaya at mabalin, ikisay tan tulatan iti bingay mo, iti ganansya ta.
May mayat no bayadak ti placement vida. Tapno nalawlawag ti kwenta. O sige. Sika ti makaamu, Aldo. Sa bagay, ado ti kwartam. Mapasublim tumatlaang dayta. Uray, agporsyento pa yan. Agkidawak tulangan iti sarabok inton agbakasyon da, charing. Mabayag pa'y dayta Ada ngamin dagiti domestic helper. Nga, ijay pagilya na pagtrabahuan da, nga i-renew. Ti kontrata da. Saan ang problema da ita? Ang aw kulaan da ijay. Ang mabalin mat kay paypay so. Sakpay lang ti makaamu ijay opisina. Kabayatan nga awan ka. Oray, tasaan kamot nga agbayag dita. Dito'y kanton balay amangan no makasangpet ka. Agya man ako na, Aldo. Awing agpayso. Nabayag gaya mo, nadyak nakapasyar di tabalayo. Wan, akon nalaing agluto ni Pipita, charing. Abay nga rod nga awan asawa na, Aldo. Mabitlaang. Adadim ka nga sa nga ilig. Oo, attorney, kumusta? Ada pa'y gayam attorney a kliyente ta. Anya, Daddy? Abogado? Agabrod? Amutan. Naputod mo't gayam ang tilinyami. Amok pa yan. Ibagag tumankit di kini Mrs. Mangrubang nga itugot na dahi abogado. Tapno makapagamam mo kami. Marang no makapagkinursunada kayo. Wala ni Daddy. Noon niya man laditan ti ibagbagana. Ano lang, hanapan ni Manila ni Mrs. Manrobang. Sumangpot man kanya lang. Idi Sabadon sa manang Pipita. Inton maminsan pa lang aldaw, makidit isa sangpot na. Isapsapa kun nga ibaga. Agluto kanto iti pangsa nga ilikan kwa na. Awan ti problema iti deta. Ni Mrs. Mangrobang kat dia. Isot nang sa nga ilay. Wano, at akadwana. Jakman amo na matuloy ti abogado at kliyente ni Mrs. Mangrobang. Kaya't ni Daddy makapagamam mo kami. Mangrobang? Mangrobang samot nun ni Mr. Kalasikas to na. Jak amok ni Daddy. Adumat ti amok nga abogado kada doktor dita. Ang narigat apaki asawaan ti doktor kada abogado. Amangan no awan ti panawin da kanya. Anyan na itangay baga? Driver na ka ni Mrs. Mangrobang. Amom laki ti dayta. Nagdagulit matkaroon ni Daddy. Kaya't nang agpapintasak ka no. Nay, jak man na mo dayta, Novi. Sinabat ko iti airport ni Mrs. Mangrubang. Agmay-may samit. Amangan no, sumaranon to laki ti. Dayta lang ti jak mo. Nay, ni Mrs. Mangrubang ti umawawag Damagak man kit di ti may papan iti dayjay nga abogado. Saan mo na damagan? Amangan no panunutan ni Mrs. Mangrubang interesado akit ibagbaga ni Daddy nga abogado. Naibaglaki din sa anak kasiloso. Hello? Ada awis ni Mr. Kalasikas. Mangrabi iak kano iti balayda. Iso nga pagwapo ka. Tiday saan ka nga aglang-lang nga mekaniko. Sutilit man, ibagak asikat iyang amok nga abogado. Ay, madam, kaduan kayo makipangrabi iti balay da Mr. Kalasikas. Anya ko na? Sumurot ka kini Mrs. Mangrobang. Ala, saan pa nga amo ni Daddy? Driver na ka ni Madam Charing. Driver nakmatlaan ni Mrs. Mangrubang. Anya kumanga ti dakas na iti dayta. Di mo pa yamanan, tanawaya aklat ang makapasyar iti balayo. Inramtam samot ngamin. Ti kayat ko asawan. Impamuspusam nga agbalin ka a driver ni Mrs. Mangrobang. Kaslakas dyan. Talaga asi ka. Nasingpat tilangam. Madam gayang pilpilyam. Makamukan at ada kagura na ka ni Daddy. Kan amangan no si katiga po na nga agsubang da Daddy kan Mrs. Mangrobang. Ika makaamo ni Mrs. Mangrubang Ewan gayam.
Asino ka diti agluto, si kawon no ni Pipita. Di man ang Pipita Isungar ti katulong. Katulungam tapno maramanak magtilutom. Talaga tulungak to. Day taman. Namamom, kasla agtibtibayo ak. Diyak, maawatan day tang ibagpaga. Dumalagudog nga ron ti barukong ko. Day takot, mangsutil ka iti ko na. Mabuting kamatlagayam kini daddy. Sa anak amang sutsutil? Ay, makamuditan. Basta, ipasiguradok. Agmanugang ni dadim iti mekaniko. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dati subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. At tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dati nga channel. Huwag ngagpaiso. Dagbayagtan ngagkasugpon iti negosyo. Ang day dila panakiam-ammom kanyak ti panakaisarong mo iji balay. Saanan na naulit? Maramanak matngatan tinaimas aputahe ni Nova. Nagasat lakit day ti makaasawa kin kwa na. Napintas lang aro dan naimas pa iti luto na. Ha? Ay, tay ko na dan. Iti tiyan ti kaasitgan ang makastrak ti babae ti puso ti lalaki. So ano na laing agluto ti babae ay alisto ang makasapaw iti lalaki ang nalaing amangan. Nasarangsang magtakatawa. Ay nga maapay anak karupangat ka ngay. Malas nga rod. Dayjay pa'y nalaing amangan ti grasya tinailaw ang agaram kini Nova. Anya? Ang saan man na day ti pagsaritaan ta charito? Di ma adan to itugot mo nga abogado? Ha? Ay, wait. Ata? Nay. Nalpaskan. Ay, makamuditan. Danggam anay bagti ibagat kan ka, Pipita. Lalay ngam ti agluto, Adan to kadwa ni Mrs. Mangrubang nga abogado. Sa anak nga ibabain. Ikarit ka na kayo, Sam! Magusto ni Mrs. Mangrubang nagitiluto ka putahe. Siguradom laang dayta, Pipita. Tano saan, agbalkot ka laangan. Ni Sir Matt? Sana ni Mrs. Mangrubang tikabain mo. Tikadwa ng abogado. Barang matungpalan ti arapaap ko ang makamanugang iti abogado. Ay, Aristotle, kita man no may bagay mutlaan ken kaday tayo. Madam, mamainak sa amang isuot iti dayta. Kaslamat lang nga naglanglangak nga abogado no junior executive iti may sa akumpanya. Sakit nagnina pa Nasuro ka 3,000 pesos. Siyak ti makaamo amang bayad. Manula dayta. Nagalistog ti mga lilaw. Mrs. Mangrubang, mga lilaw? Ti kayat ko asawan. Ti panakailawan ko nga mina na yan. Di iyan lilaw kakin ni Mr. Lasilas nga abogado. Ni Mr. Kalasikas ti kayat ko asawan? Ay, Lasilas kada kalasikas. Iso lang nga iso. Ura ay ta saan nakamutpay ang nakita a driver kao. Nalpas. Irapin tayo timangan. Kabayatan ti panagsarsarita tayo. Charing. Ipangag mo man ti kinaturas. Ti pagsugpo ng recruitment agency. Talaga masapol ang mga tayaw. Tapno, naimas ti panagsasarita tayaw. Ay, itay pa'y lama, bisinak. Naimas tiangot da ito niluto ni Pipita. Ay nga, adun saman unay dagito'y aputahe. Oray man kiti aging gatibigat ang mga tayo. Awan ti tumakdar, saan tayo ang maibos? Ni Pipita lati nakatakdar. Unyag paiso. Apa ang nakatakdar ka, Pipita? Unyag paiso. Apa ang nakatakdar ka man ang Pipita? Makigitan ka naman. Awan ka naman na, Madam Nobe. Sa anak pa yung mabisin. Wino amangan tanabsog kamutan, Pipita. Inrapin mo nga tantirin mama ni itaglut-luto ka. Gagangailangan ba ita, Madam?
pulmadara manak tilot-lutwag na mayat matlat timplana. Katok ni Madam Nobia nagluto? Dan sakit din nalipat ang pipita. Ay, dayay, Madam Noblesa. Makan kayo latan. Noblesa, gayam tipod no anagan ti kasla prinsesa ti kinapintas na abalasang mau. Awan charing, noblesa. Ti kapintasan abalasan ko. Tiyak kaya't amarwam ni Pipita ang mangawag iti nobi, iti balasan ko. Takaslar arapa-apen ngamin dagiti babaruno kwa, ang nobya da. Ni Tati. Anay ko. Adugayam ti agkagat alamok di tiruhara. Jesus, ambos tagtad-tad pa yan dagiti bumalbalatong alingot ko. Pinilit na kit din ni Madam Charito nga agsuot iti coat and tie. Kasla mapan makikasarti lang iti kastiwa kawas ko. Ay, mabisinak pa kitin. Ay, nalipatan naksan ni Mrs. Mangrubang. Kat ni Mat Nobi nak ngagpaiso. Sakit, pabisinan nak. Jesus, pure kumamat imbaon na ni Pipita ang mga yab kanyak. Manipod ng rugit recruitment agency. Milyon ti paspastrakan mi iti inaldaw. Nagpigsala unay ti electric fan manang Pipita. Ikap-kapsot mo. Ang lilingot ni Madam Charing umangmaan, Madam. Nadagaan ngamin ti panawal. Talaga aman nagling utak tanalukmugak ngamin. Saan kayo kumaadumdumlaw? Talaga nalaingak amangan. Ituloy ko ti panagistoryak. Nasurok a 50 tina-interview manan kat inton lawas, 20 ti ag flight. Madam? Agyamalak na unay Pipita. Ay talaga an alibtak ka akatulong. Malagip ko gayam. Dandanito yung matlangan makapangan. Ang timat kaduam itay ti abogato. Unyag pa isaw. Nalipatak matan. Ain ka man ayapan Pipita. Wait, Madam. Mrs. Mangrubang, dua kami kinaman ng Pipita, ang mga yab ti abogado akadwayo. Ay, ang nervyusak man ang Pipita. Apay, Madam. Talagang maiasawa na kayo ni Sir iti abogado? Lumabitmot lang. Kasla ni Aristotle pinakita kakadway ni Mrs. Mangrubang. Talagaan ni Aristotle dayan. Hindi tati pag nervyusak. Saan nga amo ni Daddy ani Aristotle ti driver ni Mrs. Mangrubang? Kan saan mat nga amo ni Mrs. Mangrubang nga agam amo da Aristotle kan ni Daddy? Pas! Kasan nga ron na ito yan, Madam? Ay, lumabalin na kumakit lumnag ako no. Agpukawaklatan. Kung naklakit din na nalipatan na kon. Nagtagaan na kan mabisinak una yan. Kita tinangayab kanyak. Wow! Nagtaar ka ni Dede Dalangam kas ka na mailungon na. Kasla saan ka amatay? Nag-nervyosak lang aro din manang Pipita. Maalayo pa ila ti agang umit. Kasla pudpud nomat namin nga abogado talangam. Nagtaar ka talaga, Sir? Sir pa yung tawag mo kanyak manang Pipita. Mapantayo kit din. Mabiglaan. Sigurado ka di? Papi may gawit nak, mabisiyanak nga ro din. Nervyosa. Makaam mo ditan. Umuna ka garuda. Pasensya ka na, Torne. Nalipatan na kamutan ni Mrs. Mangrubang. Naimasa na ngamin tinagistorya. Kababahin pa ikan ka. Sige, mangan kan. Ang mga nukayat mo pa ilati uminom. Mr. Kalasikas? Mabiit lang. Sa anak matpahi anabartag iti kunag. Malasin ko titimok mo. Wano, sika ni Pag-ong. Aldo, agam amo kayo kini Aristotle? Unam nga abogado ti kadwam. Inalilaw nak? Pasensya kan. Ado ti pakakumikuman ni Attorney Ija Manila. Katapay adi mo ibaga aday to'y apag-ong ti kadwam.
Nalawag apan ang loko daytoy. Pinagbadumpay akas la abogado. Ang amlanga naman tikas lamapan makikasa. Ah, Ha, aguray ka mantay nakalaan ti shotgun kan granada. Shotgun! Mr. Kalasikas. Granada! Parbang kayo, Mr. Kalasikas. Anya nga ang parbeng nga ipagpagam. Ibas-ibas kung to pa ti bote ti arak di tarupam. Ah, Pumano kayo? Ay, No diyo kayat at tumayap ti banga-banga yo. ay, Pipita! Isan! Ikandadum tigay tapno saan ta makalibas. Lasa, karasa ka sa umikad ka rito. Hindi kag batbati. Umikad na ko. Aglibas na. Diyak pa kaya timatay. Madam, ibatandak. Nagdagsil kayo. Ibatandak. Matulit tayon. Rukatan na kiti panangarakot mo kanyak noblesa. Saan nak nga ikaw? Hoy, Pipita! Aglisi ka! Saan mo asiraan ti dalan ko? Sa yung daddy. Ay, manang Pipita, tulungan na. Diyak magawayan ni daddy. Tulungan na kamatawi. Nuko nakapatayabag ti ulo taki jay ato ha. Patayabag! Nagtintinulungan dakit din alino ko. Kayo ko na! Anya ti ko nakkan ka? Ikandadom ti gate! Sir, alam mo ng Pipita. Nandunod kayo! Na, nagtinulungan dakpay ari na ka. Ibatandak ko na! Ay, daddy, patayin na gininarap. Ibatandak! Sakti patayin nyo no di dag-ibatan! Marigata na ka umagas! Basol yan umatake ah! Ay, inan ano mong tilugan, Aristotle? Apay, adi mo mapagandar. Unak man no, mekaniko ka. Agandar, madam. Ang agidap matlaeng. Ang mga no sana makaulitigas. Daan samat ngaminan ti makin na tilugan nyo. Pintanan samat lang ti kabarbarong. Ay, naaguyaw ka pa lang. Ada ko manlugan mo, alukaw. Ay, anya nga rodon no di mo mapagandar ti kutsay. Ay, naamangan no makamatan na tani aldaw. Nauyong gayam day jay alasilas. Ay na, diyak pa'y kaya ti matay. Ano jak mapaandar? Adawagak tapno makaawid tayo. Ay na, sino ti awagan? Pulis! Nay, apay ko mga pulis ti awagak, madam. Adda ka di atraso yo? Ay na, basol mo na ito'y Aristotle, Apay, adi mo imbagbaga nga agar-aram kagam kininublesa. Uy, no, nubiyang pa yan, takaguran na ang awagan tinuvi ti balasang na. Nay, apay namin na pinagpamarangdak ng abogado. Ikit nagpipinabasol da. Itapay laang ama, padaasak da ito'y tapnam mom. Ay na, asino ka kumalaang amang ibabiin kanyak, Ay na, mekaniko ka laan. Madam, sana makatulong ti panagbasbasawang yo. Talaga asaan nga agandar ti kutsiyo? Ay, awagak langan ni tiririt. Tayag na dito ti kutsay. Isardan niyo kumanta ginom daddy. Amangan no ma-high blood kayo. Agpungpungtot kayo pailan. Jak ipalubos ang high bloodak. Di pa'y katnawayan ni Aristotle ang mga asawakin kano matayak. Nalawag apan ng loko ti inaramid da kanyak. Ni Mrs. Mangrubang matngamin. Apay ang pinagpamarang na nga abogado ni Aristotle. To'y jaykit din ang mekaniko. Agbibisin. Mabiit lang noblesa. Amam ka di a driver ni Mrs. Mangrubang dayjay alalaki. Ay, daddy. Apay adi ka makasungbat. Isu ka di arwaman na ti mangawag tin ka itinobi. Tanobiyana kan, ha? Daddy, aglip-lipyasan ti baso. Mabasa kayon. Kinargaan nyo ngamin ti baso iti arat at diyo pa'y intangkwap ti kargana. Saan tapay analpas noblesa? Kat dayjay mat atsaring. Pikat lang. Agsina kami iti negosyo. Ay na, sakit ti ulok ang nabigatan. Jakmat na bartag. Masapul sakit ding ang padoktorak. Nakababa inday dyan napasamak idirabi Agasam, tay tikigtot ko kan butong ko. Kat kasladyak na puutan ang napalagtuak ang nagpaubak ni Aristotle. Ay, pasol ni Aristotle dahi tawya. Di na imbagbaga kanyak nga agam amuda gayam kinila silas. Kat nobyanan sapay ni noblesa. Ada kasaritag. Kat pasapul ko
ni Bunog. Agalwad no mapanot nakaktiatap ko at tikaan na tapno agbalin a driver ko. Kat nawaya ang makaasidip kini noblesa. Ay, inrapraman na kitin. Miss Lasilas da ito'y umaw-aw kanya ka. Di am nakat mabuto nga kinkwada. Naunaan naklati nakitot idirabi ay. Hello? Di ka mapakawan iti parang lokom kanyak, Charing. Driver mo gayam ni Aristotle, kat pinagpamarang mo pa'y nga abogado. Siya ka mabig-big-big a negosyante. Pinagbalin na ka mo lang. Ay, Jack amo, ngagam amo kayo iti dayjay apag ong Lasilas. Anya ti kulam? Ulit man? Uyo-uyo na? Nay, kat saan nakabugkawan na? Suray, General! Nagsuriak pa yan. Ay, sana ka maalala iti sorry. Ang sinatalangan. Nay, katawan mo trilasyon ta. Negosyo lang matiti pinagkaduan ta. Sana ka makilinlin no ko ken ka. Kuko ako ti recruitment agency. Agsubli ka ni Jay Manila. Naglaingan da ito'y Alasilas. Garamugam. Naagum at nga. Naagum. Ngam iti siya kon. Nuko nakakuko ako ti recruitment agency. Kuko akon. Mawatam. Nita. Karkaritin na ka talaga. Ikarigatak at pamarang. Mabitlag. Saan ka kumangag dardarasudos, Mr. Kalasikas? Sika tinalawag at darasudos. Ang lalo dahi jay ang pag-ong. Saan amaawatan? Denggenak. Saan akas tati kalakana? Sa nga tinigosyok diti probinsya ti recruitment agency. Ije Manila ti Minoves. Kung mga tagat masikapan na, nalipata mo. Siya tinakainagana ni ti lisensya ti recruitment agency. Naaywan gaya. Ikat naalakan. Isungawan ti laban mo kanyak, Charito. Nuko nakakuko ako ti recruitment agency, kuko akon. Ay, nasaysayaat. No, kita ta. Tap na makapagsalita ta na yung bag. Mano ko ta. Ngumjak kaya ta na makita ti pag-ong nga driver mo. Ikatumon, no kayat mo nga nasayata. Paawagak nga rod ni Bunong. Bareng agsubli ti sigod a driver kaw. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at no tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Noblesa. Anda kalagay mi tilikod. Nangag mo tinagsaritaan mi kini Charito niya. Nakaharon sa unay tigurayo kini Mrs. Mangrumpang dati. Saan saya ti agagom? Dakdakkel ti puuna kiti negosyo mi. Numano nga aplikante ti inlibre ti placement pida. Inlibre? Wen! Di pa'y nagkasatan nagigay tinulungan nyo? Awan pulos ti ginastos da? Di kayat ko asawan. Sak pa'y laeng tinangbayad. Saan kami pa'y nakapagkwentaan kini Charito? Isungawan ti laban na kanyak. Kanangag mo pa'y tikunak. Nga ikatan na a driver ni Aristotle. Anya ti kunam. Awanan ni Bunong ijay lugar da. Napanan na kanaw. Ay na, masapol ko pa'y matngarod. Hey, ay, tuloy yung latabiro kan. Sige. Sige nga rodan. Madam! Apa yaya? Agpupungtot kay samot. Ay, saan pa yan nagmamaw ti pungtot day dya Alasilas Aristotle? Tay talang ta, saan na kayat a driver ka pa'y? Ni Daddy Aldo, tinangdiktar ka na kayo? Ne, talagang saan nubya mo ni Nubay? Nagasat ka, kat mekaniko kalaan. Kat asino nga rin timang maneho kada kayo, madam? Ay, kat kapilitan asikapay laeng Ay ngam, pumanaw ka adagos. Kan ibatim ti kutsay. Ay, masapol nga rin, masapa tayo asumangpot iti pagkitaan nyo, ma'am. Ay, rubyamon, ti agbirok iti sabali at trabaho. Pino agsubli ka iti talyer.
Kapilitan nga agsubli ako ni Manila no ipilit ni Lasilas nga aguman tinegosyo may. Baling kamutan na siguristal daw. Oh, pinlukat ko amin ari daw tikot sa iktap na mapanaknakak nga awan ni Aristotle. Bagong kunam. Nasaya ata nagtungpal ka kanyak, Charing. Amang ano kayat mo pa'y alukatak ti compartment tikot sa Oh, saan ka makilinlin no ko ka? Umay kakit din. Kaya't kung agkwin nin tata anay bag. Halaga abagi kon ti recruitment agency. Pagustok man langan. Oh, tay tati dakkel abidot mau. Aldaw. Na, Sigurad bag. Adumakkel to dagiti mulagat mau. Aldaw. Amang ano mabalinta pa'y arisutunday toy. Awan ti problema ta. Tibidot ko lang kat pinagpamarang ko ni Aristotle nga abogado. Nalawag pa ng loko dayta, Charing. Kan, abay adi mo imbaga kanyak a driver mo ni Aristotle. Kabukbukudak a desisyon day jay. Yak amo nga agam amo kayo kin ni Aristotle. Kan nubya na gayam ni Nuve. Padpadakalam laang tibasol mo, Charito. Sino ti agkunaken ka anobya day di apag-ong tibalasang ko? Nagbuenasan. Kan nagmalasan ni noblesa. May sala mekaniko ti pagtungpalan na. Kat no iso tigasat na. Nga ti mabalin mo. Talaga asaantan nga agkadwa. Nakaikadang akon. Hukwak lang ang tinegosyo ta. Doa niya ti problema yo kin ni Aristotle. Saan mo nga iramramaan ti panagkadwa ta? Saan nga agbaliw ti pangadang ko. Napigsa ti laban ko. Siyak ti nakainaganan ti negosyo. Ado ti binayada ka placement fee dagiti aplikante a nag-abroad. Unakmot nga men ken kaide at di mo ibayadan ida. Ta ikasay ta itiginanan siya ta. Kaya't ko tinalawag a kwenta. Kaya't nga rod, dahito'y tinalawag a pangadang ko, Charito. Aldaw. Agpamanila ak ta asikaswak dagiti 20 nga aplikante ti panag-flight da. Bareng agbaliw to ti panunot mo intun makasubliak. 50 pa'y dagiti ma-interview. Kukamon dagitay 20 nga aplikante. No agawid ka ni J. Manila, saan kanton nga agparparang pay? Nawatam! Ngimot ngamin Aristotle manang pipita. No apay nga imanugot ng pamarang nga bugato. Kung daway namot nga tanadap no nawayamang pasyal ka na kayaw. No apay nga inaramid ni Mrs. Mangrobang dayjay. Linuko na ni Daddy. Yakmat kit di mababalaw, tasan nang amo nga agam-amo da Daddy kan Aristotle. Day talang aron. Kaya't nang agsinan tinegosyo ta. Kastang sa lagi tinegosyante no dosanda magkikinawatan. Ay, anya nga minan din ang pasamak ti dirabi. Anya? Talaga ang nagnerbyusak manang pipita. Agasam ta Granada. Ay, di pa ikat natay tayo amin yan. Nagdalusak na yun bagit kwarto ni Sal. Awan mo't nakita ka Granada. Plastic mo't asin ang Granada tinakita. Karaman ka dagiti plastic a prutas. Ang nakaparabaw iti lamisaan, idi manang pipita. Anya nga tati mapasamak iti panagsarita da dati kini Mrs. Mangrubang. Madam, saan kayo kanya sumrit iti opisina yaw? Uwan gayam. Kaputi pa nakaburibor ko. Nakon. Ay, kunak no da sa bali apapanan ni Manap Nobe. Ay, uwan gayam. Jakmut malagipon may lukatirwangan. Uray ka. Uray siya matartaran tamot tayo. Madam, mabigyan! Ilukat ko pa nirwangan! Apay nga taka dito eh. Gubat laki di numatatnan na ka ni Daddy. Saan pa'y nagmamaw ti pungtot na. Nakaharo tigura na. Takayat na abukudan tinegosyo daki ni Mrs. Mangrubang. Amok day Tanobi, nagkita da. Saan na kayat ni Daddy masyak pala ti driver ni Madam Charing? Nakaro ni Daddy no makagura. Nakayon tumot namin kini Mrs. Mangrubang. Nangrunagan ka. Inkalikago mo a driver na ka ni Madam Charing. Tapno na waya ka makasarita na. Ay saan talata na waya ta ikurkuri magtamat yag kita? Kasano da ito yan? Nakarakaron to nga tan tigura ni Daddy. Mamon ng agnobyo ta.
Nubi nga ron kaawag ko kin ka, isuan nubya ka. Maalampay lang tagangaw. Relax ka lang. Ang masapol na pumanaw akon. Ang mga numasang patanak ni daddy. Ang dati. Ha? Makapungtot. Inlibag na tirida. Kababain pa'y kadagiti empleyado no madlaw ta. Daddy? Saan kayo pa'y nakapagkinawatan kini Mrs. Mangroba? Nalpas kami na nagsarita. Kukwak at talagang ti recruitment agency. Awan ti laban na. Siya tinakainagana di ti lisensya ti negosyo. Kanado ti kwartak, ana ipabulod ka dagiti aplikante nga addan ijay abroad. Anyang ruti kapungtot siya si Mangpat. Agpudno ka man kanyak, Novi. Nobyom ka di, dayjay apag-ong. Ay, kuha, Daddy. Di ka lang nagbainan. May sala ang mekaniko. Galwad kanyak ti loko. Sa anad ang makaasidag dayjay kan ka. Nairan na laki din. Darasag taging pakay. Masapaw ang makasubli akong ija Manila. Naimbag, tagistuak lang ang makaalay ti plane ticket. Ada sa bali nga ay di. Kat makaala aklat na iti ticket ko sa bali anagan ti usarag. Sino mo't nga tagay taats ba? Madam. Nay, di mo't imbaga nga agsapol kan iti sa bali at trabaho. Agsubli ako ni Manila. Madam, mga numasapol yung ti driver yung ija Manila. Sumurotak ka na kayo. Ay, saan ka kasapulan? Nakaala ko ni plane ticket ka. Ala, umano ka. Makaamuday dyan, alas-ilas. Kita, manusan ang ti pagtungpalan na. Ti amo nga ta ni Mrs. Mangrubang kat Jack masurutan dito yung Manila. Kompleto ti impormasyon ko maipapankan ko na. Maklaat nga ta numapanak ije balayda. Dagi bagbaga ng opisina na. Nabayag-gaya man anak karikap. Ay, awagak man ni Novi. Teta. Kumusta ak ni daddy na? No awan pa'y nagreklamo ng aplikante. Jack lang mo. Teta, agriringan ti cellphone na. Apay ni mawag ka, Aristotel? Nay, kaslamat kan saan ka mailiw kanya ka? Agda tikura ni Daddy kan ka. Di ako nakapagupod kan ko, anak. Agbibisinan ka no anak kinobyo kan ka. Gapot may sakla ang mekaniko? Bayam, taga-playak to ang mekaniko ija abroad, tapno $1 ti sweldo. Uray ta adumot kan tinapatayag ni Daddy. Agda lagi di tikura na kan ka. Saan ka parparangan ko, anak? Sige, dito ilat nga rodin Manila ti pagaplayak. Hanggang nakarigap mati opisina ni Mrs. Mangrubang. At takagayam di ta Manila. Di ka pa'y nagpakada. Nagkuyog kayo kadi kini Mrs. Mangrubang. Saan kami ang nagkuyog? Sinurot ko. Saan na kung nga inala a driver na? Anya da ito'y apadamag. Nabayag ka nun nagpukaw dagiti kabagyan da. At amuda kat adadan iti balasir ta. Ano? Saan da makontak ida? Biktima laki di ida ti peke a recruitment agency. Talagang adulat ta ti manang kundaw. Di dala maas yan. Tinutang dati ginastos da tapno makapag-abroad dalaang. Adda naglako kadagiti tingmuan ken agsaldada kadagiti daga. Dito ay niya pinatimplaya fruit juice, madam. Idi sumlatan iti lamiseta manang pipita. Ituloy ko lang ang basahan da ito eh. Ha? Ti recruitment agency man idadi da ito eh. Anya? Anya da ito yun manang pipita. Da kayon ti manginom iti da ita. Inakitaan ni daddy ija opisina. Linukonak ni Mrs. Mangrubang. Awan gayang pulos kwarta nga ibati na. Kasanuan na arabid na ti kastoy. Nagdakkel ti pukaw ko. Awagag. Pagsasawak man.
Daddy. Nagaduti tao di taruan. Ha? Tapay. Kinuyog dagiti pulis, dagiti agreklamo akabagyan da. Nagpukaw ka no dagiti nag-apply ka na kayo. Anya nagpukaw nga sasawam mo? Kat no adada iti abroad? Saan da makontak ida, Daddy? Peke, recruitment agency yo. Anya, kasanwa na pasamak da ita. Daka iti mabalod ni Mrs. Mangrubang laang. Sika, ayan nyo ti kaadam dito. Kasta una iti kigtot siya nakakita kanyak Mrs. Mangrubang. Kunayo nga ta, mailimangan nyo dagiti basol yo. Anya basol ti bagbagan. Di ada kayo pala iti Ilocos, gapot at driver dak. Amok amin akalukan nyo. Inramraman nyo pa ni Mr. Kalasikas, gapot ang nobyak ni Nobi. Ha, sinarak kayo, tapno da kayo ti agsumbat. Ay, saan? Ha, kumita kayo ijarwar. Anya? Pulis? Ay, nagadun a pulis. Sino ka talaga, Pagaw? Apay a pinastrek mo da ita apag-ong pipita. Inkagbalkot iti pagan-anay mo. Humanaw ka! Sir, ada ka na iba na nakatakayaw. Saan niyo kumaakagura ni Aristotel, Daddy? No saan kumaagapukan ko na? Nakabalod kayo. Nujak ko man na sa pulan ti paglimlimangan ni Mrs. Mangrubang. Sana ni manang pipita tiyag balkot. Da kayo kumakit di ti mang balkot kadagiti pagan-anay yo. Da ultimo electric fan kas kada kamayo. Tabukodan nyo ti mang sungbat kadagiti illegal nga aramid ni Mrs. Mangrubang. Andiya. Daddy, saan ang mekaniko ni Aristotel? Kukwa ti pamilyada ti may sa security kan detective agency. Ibaga kada kayo, nabayagan na sipsiputan mi ni Mrs. Mangrubang. Nangala kami na iti ebidensya. Ket, nagistayan kayon, Daddy. Kasta kade, pasensyakan kadagiti na ibagbagak. Nawayakan amang pasyar kininublesa. Uray, asawahan pa yun. Ay, sus! May mataak pa lang ang tati pinagkasayaw. Ay, naimbag pa'y kininubing. Kasal karaman na kamang nagitimbaan ko. Bitaan dati miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga panakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tinaksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intad sumaran naman di mo ko manipipata di like ken at subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.